Tigaras, lai jauah takah bantuak kalila tu pulo. Bagoyang-goyang, malah malakon. Up. Lai main lah. Kalau ka turun sayo, picayo sajo lah main lah. Nah, tapi goyang lah tu. Eh, malu main lah. Tangan di atas lah. Ah, tapi goyang tu ndak goyang di siko doh, main dak. Goyang namo di lawang lah. Awak kalau 52 jo si F, nambah, Pak. Ah, 10 kurang lah sawer tu, Pak. Kalau si F sarawanyo lapang, main dah, lah, aja kau ya. Kalau sarawa lapang, lah bana, main bedo, lapang sarawa. Apa jangan kali dah, ya? Awak bukan ndak namuah bagoyang main dah. Jo nan iko ndak ado di bagoyang main dah. Acok tunjuakan di main dah dulu. Kalau jo nan di lawang tu lah biaso, pandai nak caro goyang. Jo nan iko baa caro main dah. Ajak saketek main dah tu. Baik, jangan iko. Asik. Kalau tu lah. Goyang main dah. Asik. Mendah. Kalau lah turun nan biru-biru bantuak iko, lai basamangek nyo malintang. Aku nak isi tu deh. Tambah turun, tambah samangek. Anak Mendah. Oi. Mancaliak Mak Endah bagoyang sabanta ko Mendah, ampia saroman jo korek di lawang. Mendah, sini lah Mendah. Ah, mancaliak Mak Endah bagoyang sabanta ko Mendah, ampia saroman jo korek di lawang sabanta ko.